Naronka n'udufungurwa two kurya, yuko inzara iranyishe simpaguruka, ngendera ku gatebe, aho boba bakenuye. Mbega nyine mu gufungura none ubu bigenda gute ko wamuri ngaho? Reka tubaramutse mwebwe mwese mwaba mukurikirana Amababi Media TV, n'amashimwe n'umunezero mwinshi kuba dusubiye kongera kubana na mwebwe. Ego, nkuko muriko murabibona rero ku masanamu, uyu mutama asanzwe yitwa Sengiyumva Elias, bamutazira Munyonga, akaba asanzwe agendana ubumuga nkuko yabitubwiye kuva akiri umwana muto. Ubu rero aba aha mu Rutabo, Rutabo centre Rutabo, ndabibutse ko Rutabo ari centre igizwe n'imitumba ibiri, Rutorero na Gafumbegeti, ariko asanzwe avuka ku mutumba Rutorero, ikomine ya Mabayi, mu ntara ya Cibitoke. Nkuko muriko murabibona kuri aya masanamu, twamusanze aho asanzwe aba, ahaba si kw'itongo ryiwe. Yatubwiye ko ari itongo Umugiraneza yabaye aramushizemo. Rero nkuko muriko murabibona, Imana ikora ivyayo, Imana ikora ivyayo. Kw'igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2023 haraguye imvura nyinshi yatumye habaho n'inkumbi y'abantu 13 bavuye mu mwuka w'abazima kubera iyo mvura yonona n'ibindi bintu bitandukanye muri ako gace ka Rutabo. Nk'uko muriko murabibona ku masanamu, iyi nzu yiwe asanzwe abamwo yegereye uruzi ruraha mu Rutabo nyene bita Nyarufuri, rwarashoboye kubomagura amazu y'abantu, ruronona ahantu hatari hake, ariko amazi yaramukikije, yaciye inyuma hamwe n'imbere, nyuma y'inzu n'imbere y'inzu, ariko mu nzu hinjiye amazi make cane. Ashimira Uwiteka kukungene amazi yashoboye kumukikiza. Abenshi nkuko twaganiriye nabo, ababanyi biwe batubwiye ko ahubwo ari Imana ikinga, kuko naho imvura y'ikiragwa baguma biyumvira kuri we ati ubu dusanga uruzi rwamutwaye. Rero mugerageze mukurikira ikiganiro cose twakoranye nawe, murumviriza amajambo yashoboye kuvuga n'ibyo yashoboye kuba asaba uwo ari we wese muri mwebwe ariko akurikirana kino kiganiro c'Amababi Media TV. Mubandanye mudukurikirana, uwutaragira sabone canke subscribe nace araba arabe ko wamaze kuyigira. Murakoze cane. Ndabaramukije mutama. Ndabikirije. Mwitwa ngwiki? Nsengiyumva Elias. Usanzwe uvuka hehe? Rutorero. Ku mutumba wa Rutorero. None Nsengiyumva Elias, aha muri iyi nzu mbonye mubana nande? Nta n'umwe. Nta n'umwe? Nije nibana, umugore yaragiye n'umwana aragenda. Umugore mwabana hehe? Aha muri iki kiraro nyene. Ndariko ndakuraba, mbega ku maguru wabaye iki? Naramugaye. Wamugaye kuva ryari? Nkiri umwana. Wari wareheje umugore wawe ufise ubumuga? None umugore mumaze kubana mwavyaranye abana bangahe? Umwe. Umwana umwe. Uwo mwana uba arihe? I Rwanda. Ari mu Rwanda. Uraza mu mugore w'umunyarwandakazi? Mwari mwahuriye hehe? Aha kuri Rutorero nyene. None yagiye ryari? Mwambaranye iminsi ingana gute? Yagiye kuri uyu mwaka, yagiye mu kwa kabiri. Yagiye mu kwa kabiri k'uyu mwaka turimo. Ni kuvuga haheze ukwezi kumwe agiye. None yakubwiye gute mu kugenda? Mu kugenda nuko yabonye ataho tuba, aca aromoka ati ntagiye kugwa aha uruzi rumutwara. Iyo nzu yawe ni ndayikubakiye? Iyo n'abantu babonye nicaye kw'ibarabara, baca umugiraneza asenga aca arahanshira. None mbe None nicaye. iri tongo ni rwawe? Ntago ari rwanjye. Naho uwo muntu nyene wo bugira neza. Itongo ry'iwawe risanzwe riri hehe? Ntaryo. Ntaryo. Aho uvuka naho? Aho mvuka ni Rutore. Ku mutumba wa Rutore nta tongo uhafise? Ntaryo. Yesu wawe yagusiye canke wararigurishije? Baraririye. Bande baririye? Nkiri mutoya. Na usanzwe ufise aho muvukana? Aho muvukana ubu bari hehe? Ni mushikanje, umwe araho mw'ikinga, uwundi araho ku Muganza. Abo bashika abo baribo bakuririye itongo cane? Oya, sibo baririye. Papa wanyu mu gupfa yapfuye atahana hatonya basigiye? Harahari. Harahari kuri Muyomba rirahari, mugabo uwo Muyomba nabonye nanjye bagira neza bamumfasha, akomeza ananangana ngo ahantu haraguzwe, kandi muri twebwe tugihumeka ntawasinye ngo haguze abahungu biwe. Abo bahungu we twamubaza ati twereke iresi cyangwa twereke abashinga ntahe banyweye inzoga. Urabona uguze ikintu, hari abategetsi, uravuga ati nimuze mundebera aba bahungu, uyu muhungu wiwe ntazonkurikirane ahantu nyina apfuye hariya cyangwa se wiwe. Ibyo ntibyabaye. Ndareba mwene wacu amaze gupfa, twakurikirana, nca ndavuga ati aha hantu sinohishinga, nanjye nohasiga ubuzima. Iryo tongo niwe yagirihayemwo, abahungu nibo baryubatsemwo, kandi n'uwo mutama ari cyahari araho. Ibyo rero nabyo mu bankurikiranira, ishyirahamwe rihari bonkurikiranira aho hantu hanjye ntaharonka. Hari ahantu uvuga ko nyokorome muyomba wawe yagutwaye. Ukaca usaba rero hoba hariho abantu b'abakurambere boba bahazi Barahari. bashobora kugufasha, habonetse nk'umuntu ashobora kurikurikirana, abakurambere bakaza kwemeza yuko ahantu hari aho iwawe. Yego, barahari. Muri uyu mutumba ari cyahari, no muri uwo muryango benshi barahari. Hapfuye bamwe ariko abandi barahari. Ni igiki wosaba abakora dukurikirana? Nosaba ahomba jewe, ahomba ndicaye, iryo tongo ntarikurikirana, mbona ntari mu mazi, ntaronka n'udufungurwa two kurya, yuko inzara iranyishe simpaguruka, ngendera ku gatebe. Aho boba bakenuye. Mbega nyine mu gufungura none ubu bigenda gute ko wamuri ngaho? Mu gufungura, abana baramvomera utuzi, n'abana babonye agafu mu maboko. Agafu kavahe? Agafu nako tugura aho mu maresitora. None ushikayo gute? Amafaranga wayakuye? Amafaranga ndasona uturato, nabona 500, 1000. Usanzwe ufise umwuga wo gushona ibirato? Ubishonera ngaha nyine muri babigusanza ngaha? Uwanzi asanga aha. Siniyanika kwibarabara kubera ko atamagara mfise. Aya mazi, imvura yaraguye, murabona ko hariho bariko baragerageza kuringaniza ahantu haho byagize. Wewe amazi ajya ntiyahagusanze? Yarahasanze, ndihangana, nari kugirete. Mbega umwana wanyu ubu yavuye hino atiga? Oya. Yangana gute? Yari afise imyaka ingana? 12. 12. Umwana ntiyakunze ko musigarana? Oya. Pole sana, Nsengiyumva Elias. Akazina bagutaziye? Munyonga. Reka tugushimire cyane. Murakoze, mukomeze kwihangana. Komera, komera. Nk'uko muheje kubona rero ikiganiro cose, reka tubasabe umuntu wese ufise umutima w'urukundo, umuntu ufise ikintu Imana yaguhezagije, ushobora gufasha kugira uyu mutama nawe ashobora kuronka ahantu yokika umusaya hameze neza. Mwabonye inzu, mwabonye ikiganiro twagiranye, mwabonye ukuntu atambuka, mwabonye ukuntu agenda. Rero wewe Imana yahaye amaguru yose, wewe Imana yahaye inguvu, wewe Imana yashoboje mu kuntu ubayeho, mu kubaho kwawe, urashobora kuvuga uti reka nanje ngire ico mfashije kugira uyu muntu nawe nashobore kuronka ahantu hakika umusaya hameze neza. Burya isorosoro igwira aho igiye. Utanze bike, uwundi agatanga bike, uwundi agatanga bike, muja gusanga byamaze kuba byinshi ku bintu umuntu atakeka. Rero reka tubandane tubashimira mwebwe mwese mufise umutima wo gufasha, mwebwe mwese muzogira ico mufashije kuri uyu mutama. Imana ibahezagire, naho butaha.